Kagak sih semuanya nih? Ya, Komandan. Kalian berdua akan diajarkan tentang PBB. Ada yang tahu PBB? Saya, Dan. Persatuan Banci Binal, Dan. Salah, regu B. Persatuan Bangsa-Bangsa. Bukan yang itu maksud saya. Kalian ini berdua cantik tapi otaknya nong-nong banget sih. PBB yang saya maksud adalah pendidikan baris berbaris. Mengerti nggak? Ya, siap. Sekarang, siap, gerak! Lencang kanan, gerak! Aduh. Kena! Saya juga, Komandan. Ini saya siapa? Baru pasang behel, Komandan rontok semua. Muka saya nggak dijual di toko nih. Beli di mana, Dan, mukanya, Dan? Lu diam. Siap, gerak! Siap. Lencang depan, gerak! Mira, daripada ngeliat saya yang berantem ya. Sekarang ini kan lagi seru sekali diperbincangkan antara cicak versus buaya. Bagaimana kalau kita ngeliat yang satu ini? Tukang sapu versus tukang sapu. Lihat sama orang, bagaimana reaksi orang itu. Kita lihat. Lu sana lu yang bener lu dari tadi lu. Berantem. Anjing lu, dari tadi. Dari tadi lu. Udah. Dari tadi bang, dari tadi deh bang. Kok selalu berantem sih? Dari tadi aneh nyapu digangguin mulu bang. Ya udah mas, mas. Udah kagak. Dia dari tadi kerja kagak bener nih. Kenapa bang, apaan? Apaan bang? Enggak apaan? Iya, iya. Lu kemana ini? Nah, dia udah datang bang, pergi bang. Dia mau pergi. Dia nantang. Udah. Udah. Kalau saya itu satu pabrik, jangan saling berantem dah. Minta maaf dah, minta maaf dah. Gua orang sini, minta maaf dah. Aneh minta maaf tuh bisa berantem. Bu, kalau saya nemu pertama kali siapa yang bagi Bu pertama Bu ini? Tanya ibunya. Bu, kalau saya dapat ini siapa yang pertama kali nemu? Bu kan ibu lihat kan tadi kan? Orang aku nggak lihat. Tapi kan ibu lihat tadi yang pertama kan? Saya tukang sapu, Pak. Iya, saya baru datang juga saya. Terus menurut Bapak mana yang berhak memiliki ini Pak senjata, Pak? Enggak, kayaknya mau Bapak gimana? Tapi kan mesti bagi dua. Polisi lapor, udah kalau kalian. Ya nggak bisa, ini nggak mau Pak, lihat Pak. Pak, bagiin Pak. Jangan campur-campurin saya. Loh, tapi ini saya nemu di jalan Pak, dia mau minta duluan Pak. Jangan campur-campurin saya. Saya yang nemu Pak. Loh, iya saya minta Bapak kan orang tua. Nah ini gimana ceritanya Bapak ini tanggung jawab. Bapak kenapa ini sampai keris di sini nih? Ya, nggak Jangan ini keris nggak boleh. Ya, Nggak boleh siapa sembarang. Bapak, enggak ya dapat dia kok. Ya, jangan macam-macam Pak. Saya tuh nggak tahu. Saya nggak tahu barang. Ini keris nggak boleh sembarangan. Kan minta pendapat dari pertama kali nemu gimana Mbak? Pertamanya gimana Mbak? Saya mau tanya pendapatnya. Mbak kan nggak tahu kan? Lu kan saya mau tanya Mbak. Sekarang yang dapat pertama siapa tuh Mbak? Mbak. Lu tanya Mbaknya dulu yang menut nih. Mbak gimana dong? Saya mau tanya. Saya mau minta pendapat. Nggak lucu tau. Oh nggak lucu mau minta pendapat nggak boleh? Tapi yang naruh Bapak? Enggak, siapa yang naruh? Nggak tahu. Hah? Nggak tahu. Tadi kan Mbak yang bawa kan, ini kan Mbak mesti tanggung jawab. Mbak nggak bisa gitu. Coba Pak terus terang Bapak ini keris dari mana? Nggak tahu. Hah? Dia yang dapat, dia ini ngomong sama saya. Ini saya dapat. Bapak saksinya tadi Bapak waktu pertama kali Bapak nemu kan? Dari mana saya nemu? Bapak saksinya kan tadi kenapa ngomong? Bapak kemari nggak bukan saya nemu ngaco aja ini. Pak. Mbak juga megang-megang begini ini barang nggak boleh sembarangan ini. Ya Allah, dikasih langsung disodorin sama dia, Pak. Aduh, ngapa-ngapa tuh emas langsung ngasih ke saya. Saya lihat kok, Mas kasih ke dia. Enggak, tapi pertama kali lihat. Diam. Diam, Bu, tadi bohong. Ibu yang tahu kan saya lihat ini. Nggak mati, aku nggak lihat. Sabar, sabar Bu. Kenapa? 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 Aku nggak lihat. Ibu pertama kali ini kan. Jadi gimana dong, Bu? Ibu kan tanggung jawab. Mas sekarang ikut saya ke sana, ke depan kamera, ayo. Oke Pak. Bapak saksinya. Lihat, Bapak. Aduh. Ya, Komandan sih lagian. Udah tahu sempit main masuk-masuk aja kayak angkot besok-besokan. Iya nih, Komandan. Gimana sih malah nyalain komandan? Komandan ini kan pengen evakuasi juga ke tempat yang aman. Kita kan lagi latihan evakuasi. Iya, tapi kan sempit ya di situ ya. Iya, kayak diangkot jadinya. Kalian ini gimana sih malah nyalah-nyalahin komandan? Ingat dong peraturannya. Pasal pertama, komandan tidak pernah salah. Pasal kedua, kalau komandan salah, baca pasal pertama. Jadi, Komandan tidak pernah salah. Yeay. Lo aja mau desek-desekan ya sama kita di sini ya. Ini rumpi deh. Komandan itu itu tidak pernah salah. Siapa yang salah, Jadi? Komandan? Oh no no yang salah no. Kita lihat no, ada orang pengen ikut campur urusan orang lain, urusan anak kecil, tiba-tiba terus ada perempuan terluka datang. Iya. Bagaimana kisahnya dan bagaimana reaksinya? Makanya jangan kemana-mana, jangan pindah channel, tetap di Raffi gitu loh. Anak gaul gila. Aduh, tolongin ada aku. Ada aku. Ada aku. Ada aku. Gila, ada aku ini. Ini ada aku, ini ada aku. Dibantu sama abangnya bisa dikasih. Bisa lukanya bohong, masa nggak ada bocornya? Sekarang kalian berdua belajar lagi bersama komandan tentang langkah gerak maju jalan. Iya, kalau Maju. maju ke depan. Ke depan. Ya, maju ke depan. Kalau mundur ke Mundur ke belakang. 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 Naik ke Naik ke atas, atas. Pintar. turun ke Turun ke bawah, masuk ke dalam. Masuk ke dalam. Nah, Nah, keluar kemana? keluar. Ntar aja nyari tulisan exit. Jangan ketawa. Kalian ini malah ngeledekin komandan lagi. Udah serius. Itu komandannya blow on, malah di blow on blow onin. Serius nih. Langkah tegap maju, jalan kakinya. Nah, ngerti nggak? Coba kamu, Kira. Apa-apanya dong? Langkah tegap maju, jalan. Kamu ini bagaimana sih? Kakinya jangan terlalu tinggi, sedang-sedang aja. Salah ya? Coba kamu. Tiang. Ya, Vanessa coba ya. Langkah tegap maju, jalan. Kakinya jangan terlalu tinggi, jangan terlalu pendek. Yang sedang-sedang saja. Asik. Berhenti dong, berhenti dong. Ah. Udah jangan banyak bercanda nih ya. Oke. Langkah tegap maju, jalan. Aja. Ah. Oh, modal gua. Ah. Enak gak komandan? Enak, enak, enak tau nggak? Tapi kalau ya udah, pokoknya buat pemirsa sampai ketemu lagi bersama kita di tim Raffi gitu loh. Anak gaul gila. Pak, buang sampah jangan sembarangan, Pak. Bukan saya. Saya nggak bawa apa-apa. Buang sampah jangan sembarangan, taruh situ. Hah? Siapa? Ini ngapain bawa sampah, TPNLS? Jangan ditambah bukti, Mas. Dia yang buang sampah. Yang mana? Itu yang baju hijau. Saya nggak tahu apa-apa. Yang benar.